Państwem na początek wystąpi Antonina Grądziel z klasy 5 B, która zaprezentuje utwory Lucjana Rydla W maju, Moje ty słoneczko z akompaniamentem muzycznym. Zapraszam. Dzień dobry, zagram dla Państwa sonatynę F-dur autorstwa Muzziego Clementi oraz wyrecytuję dwa wiersze Lucjana Rydla W maju oraz Moje ty słoneczko i zakończę również akcentem muzycznym. Myślę, ledwo się obudzę, żeś jeszcze nie moje, żeś jeszcze jest cudze. Nie jedna niedziela jeszcze minąć musi, zanim ciebie wezmę z domu, od matusi. Nim ci druhny przypną wianeczek u czoła, zanim nas posadzą po dwóch stronach stoła. Nim tatuś nam w ręce włożą pół bochenka, nim tobie u progu zaśpiewa druhenka, nim na pożegnanie zaśpiewają chórem, a drużbowie wdzieją czapki z pawiem piórem. O, maryjacka wieża wygra godzin wiele, zanim z tobą klęknę w maryjackim kościele. I te żniwa przejdą i wieniec kłosiany, zanim nam zagrają maryjackie organy. Nieraz się na niebie odmieni miesiączek, zanim my dojdziemy do ślubnych obrączek. I niejedne zorze zagasną różowe, zanim tobie włożą czepeczek na głowę. Jakże ja doczekam, jakże ja dostoję, żebyś ty, słoneczko, było całkiem moje. Serce we mnie pragnie, dusza moja czeka, na słoneczko moje pozieram z daleka pozieram, od kochania ginę. Jechałbym do ślubu choćby za godzinę i leciałbym do ślubu choć boso przez ciernie, bo kocham nad wszystko, a wiecznie i wiernie. Lucjan Rydel, leci piosenka. Leci piosenka moja skrzydlata na krańce świata. Przez mroczny bór, nad jasne pola, nad modre rzeki, przez kraj daleki, za grzbiety gór. I śpiewna płynie jaskółczym lotem w powietrzu złotem błękitnych dróg, aż przyleciała moja piosenka i kornie klęka u twoich nóg. Lucjan Rydel. Bajka o Kasi i Królewiczu. Nie miała Kasieńka ojca ani matki, ino miała oczy jak dwa bławatki, usta jak dwie wiśnie, liczka jak dwie zorze i na służbie była Kasia we królewskim dworze. Oj Kasiu, Kasieńko! I musiała w zimie od samego rana rąbać kłody drzew na drobne polana. I myślała sobie, jak ja zrąbię te kłody drzew, któż się przy nich ogrzeje, ten królewicz młody. Oj Kasiu, Kasieńko. I musiała latem w gorące południe
iść po jasną wodę z konwiami pod studnię. I myślała sobie, jak naniosę wody, któż to się będzie w niej kąpał? Ten królewicz młody. Oj, Kasiu, Kasieńko. I co noc musiała szarować na czystość, czy do złote schody, podłogę srebrzystą. I myślała sobie, jak wymyję schody, któż to po nich będzie chodził? Ten królewicz młody. Oj, Kasiu, Kasieńko. Gdy na łowy jechał z dworskimi z psiarnią, wychodziła Kasia na strych. Nad piekarnią wyglądała za nim dymnikiem ze strychu. Płakać jej się czegoś chciało. Po cichu, po cichu. Oj, Kasiu, Kasieńko. Cóż na to powie pan kucharz, iż go ty, Kasiu, nie słuchasz. Posłał cię żywo do lochu po piwo, a ty go, Kasiu, nie słuchasz. Uszła przez ciemną drewutnię, bo ją coś gnało okrutnie w te gaje dąbrowy i w bór ten sosnowy. Tak ją coś gnało okrutnie. Czy to stokrocie, pod wąki, biegniesz, Kasieńka, na łąki? Aj, wąki, stokrocie, nie tobie, sierocie, nie biegnij, Kasia, na łąki. Czy na poziomki, maliny, idziesz do leśnej gąstwiny? Malin tam w porze, nie dla cię, nieboże, nie chodź do leśnej gąstwiny. Co jej tam kwiaty, jagody, ino królewicz młody, te gaje dąbrowy, w bór ciemny na łowy, jedzie królewicz ten młody. Jemu korona ze złota, a tobie, Kasiu, robota. Nie takiej, sierocie, królewicz we złocie. Tobie, Kasieńko, robota. Dźwigaj ty wodę i drewno, jemu się żenić z królewną. Na nic twa urada i łez twojej szkoda, żebyś ty była królewną. Huczą trąby po lesie, rozgłos wiatrem się niesie. Na cztery świata strony jedzie królewicz. Jedzie przed panami naprzedzie, a konik pod nim wrony. Migło mu się przez zieleń, a on myślał, że jeleń. Śmignęła prędko strzała, trafiła Kasię w pierś lewą i upadła pod drzewo. Krwią się ciepłą zalała. Com ja zrobił? Niech zginę za tą biedną dziewczynę. Biegajcie w mig dworzany i przywieźcie ze dwora najstarszego doktora, bo krew uchodzi z rany. Szkoda dla mnie doktora, jestem Kaśka ze dwora i na tego się boję, co pan kucharz mi powie, kiedy o tym się dowie, zostanę ja ze swoim. Nie bój się ty nikogo, ino powiedz niebogo, czy bardzo boli rana, takaś blada jak chusta. Takie silne masz usta, Kasieńko ty kochana. Troszeczkę boli, nic prawie, lecz nie klękaj na trawie, mój królewiczu młody, bo tu pełno krwi świeżej, a ty w złotej odzieży narobisz sobie szkody. Niech tam odzież ubracze, milsze mi twe warkocze, niech się korona złota. Niech się odzież ubracze, milsze mi są twe oczy, niż dech mega żywota. Za łzy twoje i męki, naści pierścień z mej ręki, twórcy mi go przysłali. Za krew twoją rumianą niechaj ci się dostaną cztery sznury korali. Ja mnie skarbów łakoma, daj się objąć rękoma. Uczyń, że mi te wale, pokim żywa nie żałuj. I no cały mnie cały, królewiczu sokole. Koniec. Młodą parą w Polsce. Lucjan Rydel umiera 8 kwietnia 1918 roku, pozostawiając po sobie bogaty testament literacki. Pięknie dziękuję. Powiedziałam, chyba było słychać, ale jeszcze raz powtórzę. Bardzo jesteśmy szczęśliwi, że zaproszono nas na to wspaniałe wydarzenie, jakim są urodziny Lucjana Rydla. Wykonamy dla Państwa trzy pieśni, które zostały skomponowane do słów Lucjana Rydla, a następnie utwór Davida Bruce'a The Eye of Night. Thank you.
pozwolilibyśmy sobie przed tymi pieśniami, w związku z tym, że wykonywane będą akustycznie, bez słów. Twoja, ani mi ja twój, próżno mi chamił to mi śmieć. Pryśni marzenia pajęcza nić i snów tęczowych wcześnie się obył. Ja w swoją drogę, ty w swoją leć, idź. Próżno mi chamił o tobie śnić. Thank you.
3-4 mm. Nie działa? I to jest Eweliny. Eweliny jest... Nie musisz powiedzieć. Eweliny nie będzie.